Forest Department atum ahin thengpi arong ke-e ajaime kedengpon. Pini Arni niphai 28 arni Diphu Lumding Road Karbi Lammet Amei asaihem along Forest Department pen chepatirpi ponsi Beat Plastic Pollution pu athengpi enponsi thengpi arong ke-e asai mate World Environment apharman cheroktok ajaime kedengpon. Labangso ajaimek along Lumbajong MAC Johnny Timung pen mei chepahemphu ponsi mei japonlo. Lapen jaime kedengpon along Forest Board Chairman Sarthe Kramsa sitame chetongdun. Pen Forest Department along kachoklem achokamar atum aphan sitame kevangji arni keklem kedam kemesenji aphan ardi dojot pen than tekang. Lapen halapu Lumbajong MAC Johnny Timung ahin pen Beat Plastic Pollution athengpi alam sitame arsik krung pen than pajirmi tekang thu. Lapen plastic ahormu pijo pijo pen kepavir pon nangpo atheke plastic pen ajok pirthe along prekjam kaphere meme akeso ne kelong-i joike puta than pachini pon. News Desk Report, Time News, Diphu. Already our MAC sir has already planted one tree, so he is requested to take his chair after washing his hand. And next, our Forest Board Chairman, Shri Sarthe Kramsa will plant. Next slide. Barhining Harpi. Choklo la angkur ya donang po. Deh, mani deh. Aru deh, pura. Der hen. Choro parlo, Sarlila Dhor Teron, ex President, Karbi Lammet Amei. Next, he is requested. ভাঙিলে ভাল নহয় আৰু। Lat, longle tat nu, lip longle, pura tai tu. Ekdom berdun hana, mati di de. Oh. Thank you, Sangpi Karon Hansepi, Vice President, Karbi Lammet Amei. Next, I request Tiri Bangphu, Hedaru. Hedaru. Kereng, reng, kaplang la, reng. Mane thitong pen. Ini lagi yan ta reng. Hello, netum ke measurement 250 over lo deh di, angkong ithu dopo. Thank you. Lumbajong constituency. Number one, Sarthe Kramsa, Chairman Forest Board. Number three, Sarlun. Number four, Sir Joysing Tokbi, General Secretary, Karbi Lammet Amei. Number five, Sangpi Karon Hansepi, Dunmaiphi, Karbi Lammet Amei. Then Sir Dhoniram Tisso, retired DSP and Tiri Bangphu, Karbi Lammet Amei. Number eight, Sir Liladhar Teron, ex General Secretary, Karbi Lammet Amei, now advisor of Karbi Lammet Amei. Number nine, Sir Dilip Terang, ex Borabu, Joint Director, now retired. Number 10, Sir Sekari Teron, retired forest ranger. And number 11, Sir Gojen Timung, retired ARO. These 11 VIPs will start planting, and first we'll go for planting, then we'll start our meeting. Thank you. Lar dun bom la di hai, mathang lo, rong thilo ji buela. Ora so lar bom bom mathang lo. Aning chipi pi kuni ta, ede re, ede na bu. Lar bom bom. Oh. Lang, ai, pani, pani. Oi, lang on, pani, pani. Double pani dibo. Lang on lo, Richard sam. Lang, oh, lang dolo di. Oh, lang. Oh, oh, di. Oh, oh, nali pakai.